Ini adalah celepuk Rinjani. Celepuk Rinjani adalah burung endemik yang hanya ditemukan di sekitar Gunung Rinjani, Lombok, Nusa Tenggara Barat, Indonesia. Celepuk Rinjani adalah spesies burung hantu kecil dengan warna coklat muda dan sayap hitam. Ukurannya sekitar 15-17 cm dan berat hanya sekitar 20-30 gram. Burung ini memiliki suara khas yang keras dan nyaring, seringkali terdengar di tengah hutan hujan. Celepuk Rinjani saat ini sedang terancam punah karena adanya penebangan hutan liar dan perburuan liar yang mengancam habitat aslinya.